Raz artysta bardzo wielki szedł szybciutko gdzieś na próbę, aż tu nagle ptaszek brzydki zrobił mu na czapce kupę. Pan artysta nieświadomy, że mu kupa czapkę szpeci, idzie dalej, aż tu nagle jakiś krytyk za nim leci. I mu sunie: miły panie, pański geniusz mnie powala. Przecież to, co tam na głowie, to zupełnie nowa fala. To prostota pełna głębi, to wyzwanie jest na czasie. Lecę szybko do redakcji, jutro to opiszę w prasie. To i poszedł, choć mój język przeszkadzał wydłużony, a nazajutrz w całej prasie już artyście ślą pokłony. Nad realizm wielkiej kupy nowy prąd znalazła sztuka. Kupa głosu w walce z tandetą, centrum sztuki jest dziś kupa. W miesiąc później każdy modnisz czapkę z kupą do mnie nosi. Pan artysta wraz z krytykiem nową filozofię głosi. W galeriach, na koncertach każdy kupę sobie chwali, a na deskach teatralnych każdy aktor kupę wali. Tak to bywa, mili państwo, kiedy bez rozumu sława, wtedy każdy do tej kupy coś dorabia i dorabia. Więc ja także będę kończył, byście sobie państwo mili do tej mojej durnej piosenki czegoś tam nie zrobili, no.